Spas mamole, cejn te pîroz be û bi xêratina nekey. Zor spas.